Muryo bamasaba mwesi mwenayo seka amasina Dorcas Kimono umwakanisi wenyewe program Lumasaba to the world abe namenyele sinakanisa lwe bubiyangafu bikhali bitwela ta nenga ali nakobole namwene menda nasisimukhile ninasisimukhile bulayi khulwe khuba nakani nomukeni ukundi utsa khubolakho tsingano tsikhali ndwela ta ari mulakhumala embuka ta fana khemaye mwakani omwene akanikhe mbo kamasina ni nanu mayi nakhwakanile. Nasimile mayi. Kamasina yoba nanu? Sebari Muyama Marion. Eko niko kamasina kange. Papa ampaja Muyama imanya chesilimanyisa ati. Ingo amambisi? Ingo namira imbale imonyi ibungo. Ibungokho aha mwakani ibungokho namanya bulayi ari sina shesi khurere ffe nga bamasaba namwe lumasaba walumanya ukhwola wa Lumasaba lu nalumanya khulwe khuba wadde chimilimo chesi ntamba nga nikhalumasaba ari shatsa khunyola shiri lumasaba nilo lulimi lwase ate nga intsowele ingo imbale ari lumasaba mpawo shesungu tata ero nalumanya sisiba khukutata ongo tata. Aha ari kakasa lumasaba lwowo sina shesi urerere bamasaba lunakhu lwe shalelo. Shalelo bamasaba bali khubona nabarerere lukano lwa mwambunisera nga nelo lwesi khuli khutsa khubanga khukanikha khulunakhu lwe shalelo. Simama. Mwambunisera nakanikha byesi mayi ambolela mayi ambolela khulwo basena babonakho ta ambolela ari mwambunisera bamenyatsaka babili khale babantu bano babatsaka wandaye ni wandaye mukhumenya twena basali bawe bola khuntu babanga nibafa babarurakho ari babana babili bababanga bamenya munzu bombitsana bamenya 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 nenga khushalo khosi bamenyatsaka abe bamenyakho bonyene nga babantu baba bali ampi baliwo tanga sife khubona sawa tsibalilwana nga balilwane baliwo ti ari nga chimisilikhe khushalo khwo chilikho chimikali ngesi muchiwulira ari nga babantu bano nga mwambu niye utsa khusoba shekhulya khulwekhuba bamenya bola khuntu bakora bahadiwa ngesi bola khuntu bahadiwa nga sera anyala khurura watsa wabanga ayota shekhulya ta nga mwambu niyo rura watsa wayota shekhulya khulwekhuba niyo abatsaka omwana omusindi lwaba lunakhu lutwena mwambu nga watsile khuyota shekhulya wanyolanga sera wanyola lutsinga lulwikule anyowa khumanya shina shishikwiyewo ta ukhwingira munzu wanyolanga sera alimo ta nenga bebakanana khulwekhuba bebanasana bayama khale bamenya atwena ukhwingira munzu wanyolanga sera alimo ta wananikha khuyota khuyima nga areba nanu mbonelekho sera era watsa aryo nga nareba nga nareba nga nareba wanyowela kumulyango kuchwena kwe wanasilishe ari wakhalawo nga ali khureba chiwanasilishe khulwekhuba nichecha balilwanatsaka wareba kuchwena kwaloma kuri sena khumanya ta njeba wanapwaka niye wamuliye khulwekhuba abe khushalokho khwabatsakakho khuwanasilishe nga kumanyikhanile nga kukulya babantu nabi nabi nga bakulanga bari napwaka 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 ari nga musindikha nga buli lwesi ali khurebelakho iyo usanyoele khureba wamulomela ari senakhumanya isisera atsile ta ate elisa omulile ta nenotsa orebele khwanapwaka niye umulile eyo wamulekha wiyongelayo watsa isi kunasilishe kukundi ndi wakutwi ndi wakureba wambonekho sera naye wamwilamo ari isena khumanya ta isena khumulya ta njeba wanapwaka niye wamuliye ari ngesi amureba ari iyo wakuwanasisheko kwamwilamo kuri naye wamulemelakho wamutsumilisa wamulemela ori khabewe niyo lile sera yasama khubona enkunye muno ndikwilamo lundi kwamwimbila khakhenyakho kwamulemela kuri kwakhumanya ta ate eri niko kukumuliye ta Njeba wanapwaka niye wamuliye wamala kwamulakilila nisi wanapwaka akona akona khutsitsu mwalo tso ndi wamwongelayo nga ali khumulakilila wabanga yiyongelayo ndi wanyola kuwana sili she kukundi kwitwikhile bibintu byako kuli khulota yingo wakureba wambonekho sera nako kwamulomela kuri ise nakhumanya sera ta ise nakhumanya ta njeba wanapwaka niye wamuliye ndi kwamwembela mukhakhenyakho lundi mwambu wabanga achenda luchendo luleyi era wachendanga buli isa ali khwakanana ali khumureba ali khumulomela niye wakhumanya ta buli kuwana sili shekwesi akanana khumubolela kuri akhumanya ta kwamala kwamulakilila isasana khubanga atsa khurebela umukoko wewe wachenda paka wamalilizila wanapwaka nenga babantu barya napwaka khulwekhuba napwaka nga wamanyikhana khubanga alya babantu wamalilizanga wolele wanapwaka ngesola wanapwaka atsa khunaniakha luchendo lwewe itsa ni bikhola bikhola bili yena abe wasutile chimibano kamafumo ebyo nga wasutile khulwekhuba abe wamanya ari khushalo khwesi bakona ikhwisigikha ta khulikho chiwana sili she chimikali ate naye anyala wamalilizanga wafiliye bulamu bwewe ari itsanga witegekhele khulwekhukana khwesaba ninakho nga akana omukoko wewe wamalilizila wanapwaka ngesa akonkona umuchelema wanapwaka niyo witsa umuchelema wanapwaka nga witsile mwambu wamureba ari bandakiliye wamulomela ari bandakiliye bari napwaka niyo lile sera era khunyanga yino ndi khukana napwaka umuchelema wilamo manga ari sena khumanya ta sena khulyakho ta njeba wanapwaka niye wamuliye ate wamulomela ari wanapwaka niyo ano nga mwambu wamale khumulomela ari nga wakhumbolela kamazima ta ndi khutsa khukhwira kusilikhe si kwamulomela kwamubolela kuri niyo ano mwambu waba omugumu wamanya ari nolile isi yayo wasali wabanga yiteleza bulayi walinda orabawo ashabulila napwaka nawulukha ari napwaka ngesi awulukha wamureba manga ari nanuliye sera nanulile sera napwaka wamulomela ari abokana khukhola orye khulwekhuba napwaka ayu babantu bamurya nenapwaka naye shamurisa abantu batera khukhola iwewe ta bamurya bamurya ne shatsa khuyangisa shiri umusani amisile na kamani kakola mungo mwase nga ali khureba wandayi naye wafuna mukhakharya ari ikhala khase mwambu naye wikhala khase ari umbone ta shamalilizanga akhumulomela ari isese niyo okholele shina ulile sera niyo olile sera ari ngesi amulomela ari ise niyo olile sera mwambu khulwe busungu bukali wakana khumusunakho aramupa oramusunakho orakana khumupa onapwaka wabanga amilanana wamumila nga omubufu ari mukhumumila napwakayu wamila mwambu nga omubufu mwambu etsanga witegekhele mukhwitegekha khwewe shabulila yitsa ni chimibano yitsa ni bumweso yitsa ni bibyochi byositsana ngesi bamumila bamumila nga ali khukhala napwaka emumila era warana napwaka wamwarana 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 paka atsa khumala khumumila nga napwaka wafiye nga ashili umulamu ta era ngesi napwaka afa bamalilizanga ene warire naye mwambu warire napwaka bamalilizanga wanyolele yayo munda ate nga yayo washili umulamu bamalilizanga bosi barure munda bamalilizanga balotele engo bombi era lisanyu lyananikhilaawo ni khukana khukali shakhwikisa shina mulukano olwo lisomo lyesi nafunamo mulukano olwo nikanaloma nti kusana khukana nafefe nga bamasaba kana yayo wowo ukhamukana busa khungachi ta bonakho wadenga napwaka abe arisa babantu ne mwambu wayo waloma ari ndi khutsa khutsa mungo mwana pwaka nsenjote yayo wasi ata khulwekhuba ali ni kamani kamakali ta nenga akwara busa bugumu wabanga alumba mungo mwana pwaka ate nishishindi shamwikisa shili nga oli khuchenda khutsila Unyala wachendanga nureba nga wabelekho ne shesi oli khuyota. Ate mukhureba shamuyeta khuba nga amanya wanapwaka waba nga natabula. Ilwo nilwo lukano lwesi mbeye ninalwo nga nalubikhiye bamasaba. Wanyala nabi nenge ese siyanga sela bamumila busa naye ari napwaka na napwaka mukhumila mwambu mwambu wanyola nga sela asili umulamu. Nga ashili umulamu. Abe napwaka ali ni kumuze kwe khumila busa niye anyanya ta, abamila busa nga babufu. Ate mukhumila akhu nane nasho shakaba lisomo nga abele bakhulekhele yingo. Shimanyisa shiri nga oli umwana omuchekhe usana khukhwigendeleza nabi babandu babetsanga wakhubamanya ta. Khulwekhuba anyala wakhukwila wamaliza nga wakhumilile nga esi bamila Sera. Ela Sera abe waweyewo ne khulwe khukana khwa yayo wewe khwachila wilamo lundi wamenya. Ate bililamo elala ndi bamenya lundi khasela khakali nga bashili balamu. Wanyala nabi lukano lwa napwaka nga nekhuyika khakhenya khanapwakakho ari mwambo arebatsaka ariena ne napwaka elamo arisi. Mwambo arebatsaka ari, Wambonekho Sera? Wambonekho Sera? Kasita amureba ario, ne Yulusi walaga ari ali khuria. Wamulomela ari, Bamboolele bari iwe niye olile Sera. Unantsokesa esi Sera ali. Arula wamwilamo naye ni khuria, Ise nakhumanya ta, ise nakhuliakho ta, njeba wanapwaka, niye wamuliye. Ari nga bamwirilemo bario, waba omugumu wamanya ari yali niye olile ta, wamala wamulakilila nise akona. Ise nakhuliakho ta, ise nakhumanya ta, njeba wanapwaka, niye wamuliye. Ko niko kumwenya kwesi bamwembatsaki. Urio wanyala nabi lukano lwamukhola lulayi nabi neyikile muna saba ne sabe sinaluwulilakho olu ta era.